This is your time. Right now, be ready. There's any area of your life the Lord have not touched. Our Lord Jesus Christ is concerned about you. He loves you just like any of his apostles. Hallelujah. Are you ready? Right now, bow down your head and give thanks to him. Remerciez le You Seigneur. have seen the name Jesus working in the Spirit, and you have seen the anointing of God working in the Spirit, the power of God working in the Spirit. Give thanks to him. What a God we serve, what a Son we have. Father, thank you. Holy Spirit, thank you. Hallelujah. Hallelujah. I can hear you. This is the day the Lord has made. I said, this is the day the Lord has made. This is the day the Lord has made. C'est le jour que le Seigneur a fait. Es el día por el que está orando. I stretch my right hand. Étendez votre main droite. The right hand of God is power. Let the power of the Lord come down. Let the power of the Lord come down. Let the power of the Lord from heaven above. Let the power of the Lord come down. Where can you go from his presence? East, south, north, west. Right now, whatever bondage you are in, be released in the name of Jesus. Quel que soit le joug sur lequel Right vous êtes, now, whatever bondage you are in, take the authority of Jesus and begin to release yourself. Take the authority of Jesus, begin to release yourself. Say, I release myself in the name of Jesus. I command that bondage to be broken. I command that bondage to be broken. I command that cage to be open. à présent, mesdames et messieurs, priez et prenez l'autorité du Seigneur Jésus-Christ et libérez-vous de tous ces jougs qui vous prennent. Libérez-vous. Tome la autoridad de Jesús y libérese. Take the authority of Jesus Christ Tome la and autoridad. begin to release yourself from whatever bondage you are in. Open that cage. Cage of generational curses. Open it, open it, open it, open it. À présent, mesdames et messieurs, prenez l'autorité du Seigneur Jésus-Christ et ouvrez votre cage de malédiction familiale. Ouvrez-la. Tome la autoridad de Jesús y libérese en el nombre de Jesús. Si una In the en mighty name of Jesus Christ, el nombre de Jesús. I open every cage of generational curses. Be open in the name of Jesus. Be open in the name of Jesus. Be open in the name of Jesus. Every cage of generational curses. Say, be open. You know, you are not here for yourself alone. For your family, for your community, for your nation, and for the whole world. There are nations that have been caged. There are communities that have been caged. There are continents that have been caged. Right now, you open your list and begin to open every cage of generational curses. Right now, begin to open it right now in the name of Jesus. Open it in the name of Jesus. Mesdames et messieurs, ouvrez toute cage de malédiction générationnelle, de malédiction ancestrale. Ouvrez-les. Vous n'êtes pas seulement venus ici pour votre famille. Vous êtes venus aussi pour votre pays et pour le monde entier. Ouvrez-les. Podemos ver en la pantalla personas que están vomitando sustancias tóxicas. Querido televidente, observe. In the mighty name of Jesus Christ. Dans le puissant nom de Jésus-Christ. There are lives that are in cage. There are businesses that are in the cage. Finances that are in the cage. Marriage that are in cage. Career that are in cage. Every cage of generational curses
begin to open it right now and walk out of it. Walk out of the cage. Il y a des cages de malédiction ancestrale. Il y a des cages où votre carrière est emprisonnée. In the mighty name of Jesus Christ, Dans le puissant nom de I Jésus-Christ. command your head to be restored. That pain in your blood, that pain in your kidney, that pain in your liver, Su hígado, that pain in your tendon, Ce mal dans votre that tendon, pain in your muscle, en sus músculos, in your bone, Dans vos os. command them out, En sus huesos. command them out, Échalo command them fuera. out, command them out, Chassez-les dehors. command them out, Échalo command fuera. them out, command them out, Chassez-les command them dehors. out, command them fuera. out, command them out, command them out, command them out. Open your lips, begin to command them out. échalos fuera. ces maux que vous avez dans votre corps, dans votre foie, dans vos reins, dans vos sangs, dans tout votre système, commandez-les dehors dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Viewers all over the world. Televidentes, Viewers all over the world. Téléspectateurs, Begin to command that pain. empiece a ordenar. Viewers all over the world. téléspectateurs, Begin to command that pain in your bone. Commandez That pain in your muscle. commandez ce mal dans That vos pain muscles. in your liver. Ce- That pain in your kidney. Ese dolor. That pain in your blood. Dans vos That reins. pain in your blood. Dans vos That sangs. pain in your tendon. Esos That pain dolores. on your skin. Begin to command them out. Commandez Command them ces out. mots Command dehors. them out. Command them out. Command them out. fuera. Command them out. Command them out. commandez-les dehors. Ese dolor que están en sus huesos, en sus músculos, en cada parte de su cuerpo, en sus tendones, échelos fuera en el nombre de Jesús. Mesdames et messieurs, priez et commandez à tous ces maux qui sont dans votre corps, les maux dans vos foies, dans votre rein, dans tous vos sangs, dans tout votre système, commandez-les dehors dans le nom de Jésus-Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Dans le puissant nom de Jésus-Christ. Your faculties, Sus your facultades, system, su sistema, your bone, your kidney, your liver, your blood, your tendon, whoever in your system must listen to this voice of God. Tout votre système doit I said, écouter. listen. Écoute. Wherever pain in your system, cualquier dolor, be it your womb, su be vientre, it your kidney, be it your liver, soit be votre it foie, your blood, su sangre, I say out, soit votre I sang, say commandez-le out, dehors. I say out, fuera, you fibroid, Toi, I fibrome. say out, Fibroide. I say out, Dehors. I say out, Fuera. command them out. Commandez-les dehors. ordénelo fuera en su sistema, en sus cuerpos, usted fibroide, salga fuera en el nombre de Jesús. Tout votre système doit écouter à la voix du Seigneur Jésus-Christ. Tous vos tendons, tous vos muscles, tout votre sang, tout votre fluide doivent écouter à la voix du Seigneur Jésus-Christ et chasser tout mot dehors dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Sobre la pantalla vemos a este hombre vomitando no solamente sustancias tóxicas, sino sangre, inmediatamente después de la línea de oración, de la oración masiva por parte del profeta T.B. Joshua. In the mighty name of Jesus Christ, Dans le puissant nom de Jésus-Christ. whatever you must have been eating Cualquier cosa que haya comido, in your dream, Quel que soit ce que vous avez mangé whatever you must have eaten dans vos rêves, en su on sueño, the table of your enemy, à la table de l'ennemi, right now begin to purge it by the blood of Jesus. en la mesa del enemigo, By the blood of Jesus. Maintenant, purgez-le par le Power of sang. Holy Ghost. Say, I purge it out. dites je le purge. Ah! Say, Lávelo por say, Lávelo. Dites dehors. Begin to purge it, purge it, purge it, purge it, purge it, purge it. By the blood of Jesus, power of Holy Ghost, Empieza a lavarlo. whatever I must have eaten on the table of my enemy, cualquier cosa que haya in comido, the dream, en la mesa del on the enemigo, table of my enemy, en los I sueños. purge it out. lávelo ahora por la sangre de Jesús. Quel que soit, priez, mesdames et messieurs, priez, et quel que soit ce que vous avez mangé à la table de l'ennemi, dans vos rêves, purgez-les dans le nom de Jésus-Christ. Priez. Cualquier cosa que haya comido de la mesa del enemigo a través de sus In the sueños, mighty name of Jesus en el nombre de Christ. Jesús. Listen to me. Whatever you must have eaten
knowingly or unknowingly, on the table of your enemy C'est ce que vous avez or mangé in your dream, sans le savoir, begin que to le sachiez. purge it out in the name La of table de vos Jesus. ennemis, que ce soit By dans vos the rêves. blood of Jesus. Par le sang Purge de it, Jésus. purge it, purge Purgez de it votre out. système. Cualquier cosa que haya comido de la mesa del enemigo, conocido o sin conocer, sea lavado en el nombre poderoso de Jesucristo. Oremos. Viewers Téléspectateurs, all over the world. De todo el mundo. Viewers all over the world. téléspectateurs du monde entier, Whatever you must have eaten, que soit ce que vous ayez mangé, knowingly or Cualquier cosa unknowingly, que haya comido, conocido o on sin the conocer. table of your que vous le enemy, sachiez ou pas, de la in table de your votre ennemi, dans dream, vos be removed. Be Délivré. delivered. Sea liberado. Believe Jesus for your deliverance. Croyez Jésus pour I votre said this délivrance. is the day you have prayed for. Este es el día por I el cual said ha be orado. delivered. C'est le jour pour I lequel said vous be priez. delivered. Soyez délivrés. By the blood of Jesus. Be liberado por la sangre de Jesús. Be Par powered. le sang de In the Jésus-Christ. name of Jesus. Soyez purgés. Sea liberado. Rejoice, rejoice. Réjouissez-vous. Regocíjese. Rejoice, rejoice. Regocíjese. Rejoice, rejoice. Give thanks to God. Rejoice. Dele gracias a Dios. Rejoice. Rendez grâce à Rejoice. Dieu. Réjouissez-vous. Right now, commit carrera. your career, your finances, your Sus- business. Begin to commit your career into the hands of Sus God. finanzas. Remettez Commit your votre carrière. career. La Cover sangre them de with the Jesús. blood of Jesus. Con la Cúbrela avec le sangre sang de de Cover Jesús. your career with the blood of Jesus. Cubre su Cover your carrera con la business with the sangre de blood of Jesús. Jesus. Pour votre Cover carrière, your career with the blood of vos Jesus. affaires avec le sang de Jésus. Cover them with the blood of Jesus. Cúbrala con la sangre de Jesús, su carrera. Continuez de couvrir votre carrière, vos affaires avec le sang de Jésus, la protection par le sang de Jésus. In the mighty name of Jesus Dans le Christ. puissant nom de Jésus. En el nombre de Right now, Jesús. begin to touch your business right now. Toque sus finanzas, Touch your sus business negocios. by faith. I touch you, my business. Whatever you touch shall be blessed. Touchez vos affaires You, par la my foi, business, my finances, Toque vos los my finances, career. mis finanzas, vos carrières. mi carrera. My hands are blessed. In the blessings of the Lord. With the blessings of the Lord, my hands are blessed. My hands are blessed. With the blessings of the Lord. With the blessings of the Lord. Anything I touch, surely must be blessed. Surely must be blessed. My hands are filled with the blessings of the Lord. The blessings of the Lord. My hands are blessed. My hands are blessed. Oh, with the blessings of the Lord. With the blessings of the Lord. My hands are blessed. My hands are blessed. With the blessings of the Lord. With the blessings of the Lord. Oh, anything I touch. Anything I touch. Surely must be blessed. Surely must be blessed. Oh, my hands are filled with the blessings of the Lord. With the blessings of the Lord. I cover your career with the blood of Jesus. Je couvre votre carrière par le sang de Jésus. I cover your career with the blood of Jesus. Cubra su carrera, Your business, your finances, Votre affaire, vos your finances, way votre be chemin. covered by the blood of Jesus. Soyez couvert par Be le sang de covered Jésus. by the blood of Jesus. cúbrela. Be secure. Soyez sécurisés. Be secure. Be Sea asegurada. secure. Soyez Be sécurisés. secure. Sea Be asegurada. covered by the blood of Jesus. Soyez couverts par le sang de Be Jésus. covered by the blood of Jesus. Be covered by the blood of Jesus. Cubierta por la sangre de Give Jesús. thanks to God. Give thanks to Him. Remerciez le Agradezcale a Dios. Seigneur. Give thanks to Him. Hallelujah. Right now, your country, your nation. Right now, país. bring Por your el flag país. of your nation. Wave Su na- it, wave it, wave it. Wave Agite it, su wave bandera. it, wave it, wave it, and begin to release your nation from whatever covenant. Libera su nación. Whatever covenant
de cualquier yugo, whatever covenant, Quelle que soit l'alliance, generational covenant, de todo pacto, Alliance whatever ancestrale covenant your nation must have had, que votre nation a passé, whatever covenant your nation must have had, cualquier pacto de su begin to nación, release your nation. I empiece a liberar release su my nación. nation. libérez votre I nation. release my country. Je libère mon I release my continent. pays, Libérez su mon país. continent. Release them from corruption, killing, stealing, destruction, misappropriation, De muerte y destrucción, shedding innocent blood. Release them, release them, release them. empiece a liberarles. Quelle que soit l'alliance que votre pays a passée, Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, and worship Your holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul. Worship Your holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul. Oh, worship His holy name. His holy name. Sing like never before. Oh, my soul. Worship Your holy name. Your holy name. Open your lips and begin to release your nation from every covenant, whatever covenant, libérez votre nation killing, stealing, destruction, de toute Libere su alliance, nación. corruption, Corrupción, misappropriation, shedding innocent blood. malos Release manejos, your nation. Ask God. la sangre derramada. demandez au Seigneur. Libere su país. Viewers all over the world, Téléspectateurs, pray for your Televidentes. nation. Pray for your libérez votre country. nation. Ore por su Pray for nación, your country. Priez pour votre nation. su país. Quelle que soit l'alliance que votre nation a passée, libérez votre nation dans le nom de Jésus-Christ. Por todos los malos manejos, en el nombre de In Jesús. Jesus Christ's name we pray. Dans le puissant nom de Give Jésus-Christ. thanks to God. Dele gracias a Dios. Hallelujah. Remerciez le Seigneur. Give thanks to God for your nation. Dele gracias por su Give nación. thanks to God for your nation. Remerciez le Seigneur pour votre nation. Hallelujah. Give thanks to God. Open your lips. Lord Jesus, Priez. Señor, I receive you into my life. Seigneur Jésus, je te reçois dans ma vie. te recibo I en mi vida. receive you into my life. I believe Je crois that you save me now. que tu Creo me que me sauves maintenant. salvaste. Thank you for your salvation. Merci pour ton salut. Thank you for your salvation. Gracias por su salvación. Give thanks to God. Give thanks to God. Remerciez Give le thanks to Seigneur. God. Give Gracias, thanks to Señor, te Him. recibo en mi Give thanks vida. to Him. Give thanks to Him. Give thanks to Him. De gracias oh a Lord Dios. Jesus, Seigneur I Jésus, receive you into my life. Jesús, te recibo en mi vida. I je te reçois believe maintenant. that you save me now. Tu me sauves Thank you for maintenant. your salvation. Creo que me has salvado. Gracias. Hallelujah. Give thanks to God. Merci Give thanks pour to ton God with salut. your hand. Gracias por tu- Hallelujah. Hallelujah. Give thanks to Him. Gracias por tu Remerciez le salvación. Seigneur. Hallelujah. Give thanks to Him. Give thanks to Him. Give Remerciez thanks le to Seigneur. Him. Give thanks to God. Give thanks to God. Give thanks to God. Dele gracias a Dios. Hallelujah. Hallelujah. It shall be permanent. Il sera permanent. Yes. Sea permanente. Because I'm very, very sure as a prophet that the life you are taking home now is not the same life you come with. La vie que vous repartez avec n'est pas la même avec laquelle vous êtes venus. Listen, the life you are taking home now is not the same life you came with. La luz que te estás llevando It no es la shall be misma. permanent. Ça sera Ser permanent. I permanente. say to your business, Si à votre Négocios. business, it is a new dawn. c'est un nouveau jour. I say to your career, Votre carrière, it is a new dawn. Su carrera, I jour say nouveau. to your finances, nuevo amanecer. it is a new Finances. dawn. C'est I un jour say to nouveau. your health, Para tu salud, it is a new Votre dawn. santé. I C'est un say jour to your nouveau. marriage, Tu matrimonio. it is Votre a new mariage. dawn. Good morning. Bonjour. buenos días.
Hallelujah. I'm telling you, God's opinion. The life you came with is not the same life you are going with. La vie avec laquelle vous êtes venu n'est pas la même avec laquelle vous repartez. La luz con la que llegó no es la You misma con are la que se va. ex-loser. Vous êtes un ancien perdant. I say you are ex-loser. Ex perdedor. You know what I mean by that? Ex-loser. Ancien perdant. Ex It shall be perdedor. permanent. Et cela sera permanent. It shall be permanent. Sea permanente. Look. The life you came with is not the same life you are going with. La vie avec laquelle vous êtes venu May your business, sera différente. it is a new dawn. Votre affaire, Nuevo Your amanecer. career, it is a c'est un new jour dawn. nouveau. Votre Your carrière, finances, your health, Su salud. in Jesus' name. votre santé, I'm looking forward for your testimony. So C'est un jour right now, nouveau. begin to share your testimony. Partagez votre Share your témoignage. testimony. Comparte Share your su- testimony. Comparta su testimonio. Begin to share Partagez your votre testimony. témoignage. Empieza a compartir su testimonio. Partagez votre témoignage avec vos voisins. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent, permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent, permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Oh, it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. Shall be permanent. Shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Shall be permanent. Shall be permanent. Shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Oh, it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. We believe you have been inspired by the clip you have just watched. Click here to subscribe to witness more of God's power at work in our generation today and stay up to date with the latest prophecies, deliverances, sermons, and testimonies from the Synagogue Church of All Nations. Emmanuel TV, changing lives, changing nations, and changing the world.